Icya mbere, ku bijyanye n'inama isanzwe y'urwego CNC, tuzokwihweza ibitari bike. Muri ibyo harimo kurabira hamwe, kwiga no kwemeza icegeranyo cy'ibikorwa byaranguwe n'urwego CNC mu mwaka wa 2023 gushika mu mwaka wa 2024. Aho tuzorabira hamwe ibyo urwego CNC rwaranguye ku bijanye no ku byo kumenyesha amakuru, kubahiriza umwuga wo kumenyesha amakuru, ku bijanye n'ingingo zagiye zifatwa muri uwo mwuga n'ibindi vyagiye bikorwa muri CNC. Ikindi gikorwa gihambaye ni igikorwa kijanye no kwiga hamwe no kwemeza gutanga uruhusha ku binyamakuru vyifuza gukorera ngaha mu Burundi. Ikindi gihambaye tuzokwiga, hariho igikorwa, icigwa cakozwe kivuga ku bijanye n'ingene abamenyeshamakuru batanze amajambo adahumuriza, amajambo acanishamwo mu binyamakuru kuva mu kwa kabiri ko mu 2023 gushika ukwa kabiri ko mu 2024. Ico cigwa kiracari fata kibanza, mugabo tuzokica hirya no hino, turabe ivyashikirijwe muri ico cigwa, kugira ngo ico cigwa nitwamara kucemeza yuko ivyo bintu vyavuze vy'ukuri, tugerageze kice arico dukoresha, twisunga, dukoreshe kugira ngo duhimirize abamenyeshamakuru, duhimirize abo bantu bakunda gukoresha amaradiyo n'ibinyamakuru, kugira ngo amajambo bashikiriza baze barayaraba ko ari amajambo yubaka, baraba yuko ari amajambo afitiye akamaro abenegihugu, baraba ko ari amajambo atuma igihugu c'u Burundi gitera imbere. Nivyo tuzokwihweza hakuru. Hama kibazo kigira kabiri, wavuze uti baravuze umwuga wo kumenyesha amakuru. Yego, nibyo, umwuga wo kumenyesha amakuru narawo uranguye, kandi nibaza ko ibikorwa naranguye mu minsi iheze bijyanye no kumenyesha amakuru ari byo nuvuga ni umushinge umfasha kugira ngo nshobore gukora ibikorwa igihugu canshinze. Novuga nti rero iminsi maze hano si myinshi, ariko kandi si mike. Novuga nti ndamaze kubona ibitari bike. Ca mbere na mbere nagomba nshime nuko mbona ko abamenyeshamakuru bafise ishaka ry'umwumvikano, kubera kuva dushitse hano turamaze gukora ibintu bitari bike. Harabaye utuntu twagiye tuba mu binyamakuru, twashimye gukoresha intumbero yo kugira ngo duhamagare, tuze turayaga twegeranye, kugira ngo dushobore kubonera hamwe ibyabaye, dushobore kugira isomo rimwe. Rero ndashima yuko abo tumaze guhamagara ngaha, kandi bariyizi, sinirwa ndabavuga, abo tumaze guhamagara ngaha ibyo twumvikanye byagenze neza, kandi barashoboye gushyira mu ngiro ibyo twavuganye, bivanye n'uko twavuze duti ibi bintu ni kuri mwebwe nyene murabona na mwebwe ko twebwe ingene tubikora, turabahamagara nk'ikintu co kumviriza mu iradiyo. Umutarambirwa TV uri kudukorera umuti. Umutarambirwa TV, we number one in the Burundi.